Сӑваплӑ Петӗрпе Феврони пек пурӑнма ӗмӗтленекен пуҫласа чӑмӑртаннӑ кашни ҫемье. Пурнӑҫ савӑнӑҫне пӗрле йышӑнма та, чӑрмавсене парӑнтарма та пултарнӑ мӑшӑр тӗслӗхпе хӑйсен кун-ҫулне йӗркелекенсем телейлӗ. Красноармейски районӗнчи Петровсен ҫемйи шӑпах кун пеккисен йышӗнче. Юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫ ҫемьепе Мальвина Петрова паллаштарать. Кашни ҫырлан хӑй вӑхӑчӗ. Пурнӑҫра та ҫавнашкал. Ҫуралма, унтан ҫемье чӑмӑртама, хунав ҫумне хунав хушса йышланма вӑхӑт пур. Ҫапла Турханкасси пикипе Красноармейски каччи шӑписене сыпӑнтарнӑ та паян куҫ тулли мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе киленсе кун кунлаҫҫӗ. Ан сивен, савни, ан сивен те, ан сивен, савни, ан сивен. Кӑштах сӑмах илтнӗшӗн те, кӑштах сӑмах илтнӗшӗн. Юрӑри пек тикӗс выртман вӗсен пурнӑҫӗ. Вӗренес ӗмӗтлӗ Максим Петровичӑн алла тухтӑр ӗҫне илес тесе Хусана кайма тивнӗ. Йӗппи ӑҫта ҫиппи ҫавӑнта тенешкел мӑшӑрӗ вара юлман. Ют ҫӗрте пур-ҫук укҫана йӳнеҫтерсе пӗр-пӗрин ҫунатти айӗнче хӳтлӗх тупнӑ. 46 ҫул шурӑ халатпа ҫӳрен тесе хура ӗҫрен хӑрамасть невропатолог. Ӑна кура тӗпренчӗкӗсем те. Миша, кунта килер-ха, кунта килер. Настя! Ҫӗнӗ килер, кунта килер. Дедушка, идите. Миша тоже кил, Миша кил тоже. Помогать надо. Ложась кунта. Ӳсен-тӑран хӗвеле туртӑнать пулсан этем ачаран атте-анне ӑшшине туртӑнать. Ӗҫе хапӑл, сӑмахлама тарават ҫемьере пурин валли те ӑшӑ кӗтес тупӑнать. Мана чӑнах та йышӑннӑ хӑйсен хӗрӗ пекех. Может, вӗсен хӗр пулманран мана питӗ кӑмӑллӑн йышӑннӑ. Эп хамӑн хуньӑмӗпе хуньӑҫӗпеле чӑнах та кӑмӑллӑ пурӑннӑ. Пӗр-пӗрне эпир нихҫан та сив сӑмах, усал сӑмах каламан. Мана хуняма яланах пулӑшса пынӑ вӑл. Нуша курасси ӗнтӗ вӑл темле те пулкаланӑ. Но вӗсем пулӑшнипеле, вӗсем пире йӗркеллӗ тытса пынипеле эпир паян хамӑр мӑшӑрпа ҫак таран пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Тесе шутлап эп вӗсен тӳпи те пур ҫавӑнта эпир паян пӗрле пурӑннинче. Паянхи ҫамрӑксемшӗн тӗлӗнмелле тӗслӗх. Пӗрисем 57 ҫула пурӑнса та ҫитеймеҫҫӗ. Петров хушаматпа чӑмӑртаннӑ бухгалтерпа невропатолог ҫемйи вара ҫак ҫулсем иртсе кайнине те сиссе юлман иккен. 17 пекех ҫамрӑк, хаваслӑ та телейлӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.